Ini igalansar sa Bacolod, subong nga adlaw. Executive Assistant Pinida ginahulat ang legal opinion sang City Legal nga opisina sa ginapropose nga night bazaar. Nasapuan nga bangkay sa baybay nga boundary sa Bacolod, kag Gimaras wala pa makilala. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Anom pilason ginalakipan sang 3 kakatapo sang kapulisan, 2 ka ahente sang Philippine Drug Enforcement Unit kag 1 ka sibilyan sa shooting incident sa McDonald parking area tupad sang Evergodisco Mall, Commonwealth Avenue, Barangay Batasan Hills, Siyudad San Quezon kahapon las 5:45. Ang report pinakaulihi 3 ang mga nagkalamatay. Ang pilason kahapon nga mga katapo sang kapulisan ginkilala sa ilananday Lieutenant Ronnie Irino, Corporal Lauro de Guzman, kag Corporal Eric Garado, samtang wala pa mapalayag ang ngalan sang 2 ka agent sang PIDEA kag 1 ka sibilyan. Sa inisyal nga investigasyon sang Batasan Police Station 6, nagpatigayon sang bypass operation ang personnel sang Quezon City PNP nga may kumplito nga koordinasyon kag mga papilis apang likom sa ihibalo sang kapulisan, agent sang PIDEA ang ilan nakatransaksyon. Ginaligar nga ang mga agent sang PIDEA ang una nagpalupok. Rason nga nagbalos kuno ang PNP nga nagresulta sang mga nagkalapilasan kag ang resulta 3 ang mga nagkalamatay. Samtang nakuha naman sa isina sang insidente ang nagkalain-lain nga high-powered firearms subong mamadamo nga badges kag identification card. Ang buot silingon sini misencounter. Mismo malang ang mga otoridad ang naglinot hanganay. Amo ina kon kulang-kulang sa koordinasyon. Diyan kakita mo na yung may ara sila Redia, ang ato dito, katapos ang PIDEA, ang buot silingon, ang mga otoridad man lang ang naglinot hanganay. Amo nang ginasiling natin, dapat may ara maayong koordinasyon. Kung may raid, dapat sa isa ka lugar, may ara gid nga pagpahibalo sa kundiin man nga police station nga amo ini nga oras may raid para nga may koordinasyon. Kung ang Quezon City Police may ara man niya, kinakaptan nga papilis nga may raid sila, sa amo sina nga talana nga oras. Ang PIDEA may ara man sa amo nga lugar, karon ang natabo misencounter. Kay gali ato dito ang PIDEA. Pagsulod sang kapulisan, nagpalupok pun basihan tang aligasyon. Wala pagiman sang nagakaigo kag madalom sini nga investigasyon kung sino nagpasiuna sini. Kag nga daw ginagawan gid ang among raid. Amo ina karon ang pinakadako nga question. Nga may nagkalamatay gid, nga may inkwentuhanay gid. Hindi mayong balita ini, kulang sa koordinasyon. Di kakita na yang ang PIDEA malang kakapulisan ang naglinot hanganay. Puerte no? Nakibot kita sa balita sini kahapon sang hapon. Puerte nga binalbalanay kuno mo. Puerte nga linot hanganay. Ano-ano malang yang may ara gira dito sa lugar nga gin-engkwento sang PIDEA kag kapulisan. Di kundi kinarangkaran ang tanan halos ka mga sibilyan na nag-hinaplaag bangod sang pag-inarak-arak lutang sa tunga sang PIDEA kag kapulisan. Amo ini ang leksyon nga kon may raid nga magkalatabo kinahanglan may ara gid koordinasyon sa PIDEA. Kung may raid ang PIDEA, ihimplo naton. May raid ang PIDEA dire sa isa ka barangay. Dapat koordinar gid sila sa kapulisan. Nga amo ini nga oras may raid para nga wala sang misencounter nga matabo. Amo ina ang
natabo dito kahapon. Porte kuno nga buanay mo. Mga matag-as kalibre nga armas, mga malagba nga armas ang gigamit. Di din kakitas na nga porteng engkwentro mismo sa sulod sa syudad. Amo ini ang natabo kahapon kag karon ginahulat na ang madalom-dalom nga investigasyon. Kung nagsiling ang pulis una nagpalupok ang PDEA, inaaligasyon sang mga kapulisan. Wala pa makuha ang side sang PDEA. Kung bala, husto ang siling sang pulis nga sila ang nagpalupok. Kung PDEA, kag kakilala nila ang nag-abot katapos sa kapulisan, anong rason nga palukpan? Amo pa na ang number 1 nga pamangkot. Kag, question pagid, ano ang ginaagawa nila sa among raid? Nga nagdulungan gid sila. No, hindi ba intindihan now? May raid ang PDEA, may raid ang katapos sa kapulisan. Kag wala magbalanay, nga ma-raid sila sa abong nga lugar. So, huraton naton kung ano ang madalom sini nga investigasyon. Wala pa ginapangamuyo naton nga wala lang sang hukos-pukos nga nagkalatabo kung anano ang sa likod sa pag-raid nga ang nagdulungan-dungan sila, raid sa amo nga lugar. Amoy na karon ang dako nga question mark nga dapat padalman sang mga opisyal sang PDEA kag subuman katapo sang Philippine National Police. Hindi kita luyag nga may masunod pa ini nga matabo din kakita niya nga inakadlawan kita ka sibilyan, inakadlawan kamo sang mga drug poser kag mga drug lord nga kamo malang mismo ang naglinot tanganay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa Bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, Bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Pitsa 25 ba, people power subong, wala opisina. Padumdum naton sang people power revolution. Kamusta man, dire sa syudad sa Bacolod, oy, ilakip ta na ang pamulitika. Kamusta na ang huding-huding sa politika diri sa Bacolod probinsya kag bilog nga pungsod Pilipinas. Ang aton patrol nagalagulad na subong sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, ginamonitor na nila ang mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Monitoron taman ang nagapanguna nga presyo sa merkado. Importante ba ni ang presyo sa merkado sa aton mga utod nga nagabugtaw na niyan, halos may ideya na sila kung ano ang baklo nila, pila ang presyo sang baklo nila. Sudan karon nga aga sa mga merkado. Sigurado kita naulumpawan na ang presyo sa merkado, nagkanay-kanay na, matawhay na ang panahon, nakapanagat na ang aton mga mangingisda. So, posible nagsarurot gawa ang presyo sa merkado. Kamusta na? Nagabiyahe na ang mga depasahero nga salakyan, mga tricycle naton, e-bike naton, abre na ang pila kadalagko nga mga kapihan sa palibot sang Libertad, Burgos Central Market kag mga pala-pala. Sa sini nga mga tinion, aber ang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Fred, good morning. Subong gagahon amat-amat na ang aton sining mga kauturan sa pagbiyahe no sa nga ila sining mga salakyan. Of course, sining kagahon may pipila na ka mga kauturan naton nga kan ga reflect ang akon nga kon na hinay-hinayan ta palaksyonan nan good. Gapida na ang mga salakyan sa mga ara na guro ay gamatama. No, baskog ang monitor nyo? Ani man daw kapasko gid sa ngamon monitor na namatamat ga kuan bala action pwede ga na maguhan tay kay ga huni ang aton nga 111 ang base ga huni man tapos baskog sang monitor nan medyo okay na. Nabi action na Fred ang dalan sang Burgos sa sining tinon action na Fred
masyado ka tawhay the same ang dalan sang ang dalan sang Lacson masyado ka tawhay sa sini nga tinion. So may pipila na ka mga salakyan na di pasahe. Of course mga tricycles ang nakita naton nga nagakulat man sang mga salakyan or rather sa mga pasahero nga posible mangin iga dulong sa pila ka mga lugar. May mga taxi sa kilid sang regional hospital sa sining tinion ang convalescent na bread sa sining tinion nagakulat man sa mga pasahero. Why gid man makasiling tayo balang pagdagsana naman sa mga pasahero subong nga kagahon, although may mga tricycles nga nagabiyahe pagkadto na sa tagsa ka mga pagtagsa ka mga merkado action na bread di sa mga merkado i-check tabi kay masyado naman matawhay naman ang aton sining tiyempo di bago lang nag-ulan o rather na tapos ang bagyo. Action Alvin, yes sir. kung mag-check ka sa merkado, lang tawabi kung may mga dalagko nga bukaw-bukaw karon. Ay yes, action na Fred, no? Bukaw itsura, bukaw no? O ang bukaw action na Fred, no? Maning medyo pula balang panit, medyo dagko mata. Oh, damo na sa kwan. Damo na sa ano na sang himbes. Oo. Kag panet. Pero kung isugba mo siya kang mabuka siya, pertik namit. Oo, tapos namin kay tambok man na siya action na Fred. Muni ang ginapangitaman sang iban ang bukaw-bukaw. May mga pila ka mga isda of course ang nagligad nga halos hindi man kag wala man na offers tagsa ka mga tapangko ina bangod man action na Fred ang iban wala kun by season wala pero basi karon malagpatan kag matimingan taman kung may ara man bukaw-bukaw action na Fred. Gawin kita, galabay kita sa dalan sa Hilado. At of course, may mga tricycles kyapon na makitanta no, nga nagabiyahe action na Fred. Ang iba nagapang lakaton, while ang iban ng mga street cleaners action na Fred. Ang mga nag-amat-amat naman, no? Ang mga street cleaners amat-amat sa pagpanindo sa tagsa nila ka mga area of responsibility action na Fred, no? So, ari na, try tabi magpanawag kagaliwat pamangguton ta ang presyo. Basi ba na may mga pagbago na. Kay previously action na Fred, dumduman mo to ato mga nagliligad medyo saka no ang presyo sa isda ina bangod man sa pagkatugnaw mamadlos nga hangin na timingan pag-action if you may remember masyado ka tugnaw sang ang hapon ba lang huyop sang hangin kag tugnaw man ang tiyempo asos kayong iban to siguro ga surrender bala sa pagkatugnaw. But anyway, action na Fred, pasulod kita there is sulod sa merkado may mga baboy na of course nga ginaamat-amat naman sa pag ginatulod ba sakay sa kariton action na Fred kanto na sa ilasing itag sa mga tapangko. May araman diri action na Fred, jutay pa lang ang mga displays no sa mga isda halos ang kalabanan gani bagogid lamang nakaabot no bago lang nga nakaabot ang mga isda ginabrihan pa lang tag sa mga banyera bala kag teopisko nanta kamusta unta no kung mga ready na ang ila sining mga isda bukaw siya na Fred no amo nga isa sa mga target Di nga na yon. sa Burgos sa public market action. O, ara ka na sulod? Oo, sulod na kita. Bago lang naabrihan ng merkado pero ng iba na action na Fred, may naman may ara naman na mga ginaamat-amat sa pag-display no subong kagahon. Ang nakita naton sa karon available ta nga isda gani subong to. Ano
Ano ni nga isa niyo? Ang marot. Bulaw-bulaw ni. Bulaw-bulaw mo, taga-Facebook. Huwag ko kakakuha naman, pila-pila. Huwag pa, bago ka pa lang. Sige. Huwag pa siya kabalo. Na presyo, pag ginaprihan niyo pa lang siya, no, pre, ang box pala. Sige, pamangkot pa na lang iba na siya na, pre. Si paring Nini, gani, si paring Nini, available. Anong available mo sa bangni? Balarite lang. Ha? Balarite. Balariti lang. Oo, taga-pilang balariti mo? 200. 200. Balariti pa lang na siya na, pre, 200. So, jutay pa lang ang nag-abre, no? Halos bagay lang dugay nag-abre yung merkado. Walang dugay. Tingala ko yung kay jutay pa lang, no? Base dugay-dugay action na, pre, base available naman, Pre, may ang bukaw-bukaw subong kita mo ginadisplay sa karon. May araman. May araman. Pero May pa, karon pa na. Ha? Karon pa. Karon pa. Karon pa ni action na. Karon pa wala pagkabot. Karon pa ni dugay-dugay pa ni maabot, Ang bukaw-bukaw, si BB o ba nang tawag nila, no? Bukaw-bukaw. Ang available man ni parang junior Matan man aksyon na. Pre, Matan mo, pila pa? 200? 200 ang Matan. Mali ang available sa kaparo. Pero dagkong yung mga banglos, pre. Nagpila ang banglos. Amo man nakadako. 200? Oo. Amo man nakadako sa imo man. Ang gamay-gamay ng jutay. Ano yung manay? Gamay-gamay lang jutay. Pila ni siya, pre, 200 man ang aloy. 200 man ang aloy action na, pre. So, para makita ta Matan, aloy, bangros, kag ang balariti ang nakita ta ng mga display. Pero may ara naman na reaction na, pre. Ano mo nang stock mo na, pre? Ha? May kabang rod. Gagmay ka bangros? Sa 140 140. Gagmay man nga bangros action na, pre. Pero tag 100 ang bili. No? Ambot silingon daw wala pabuot. Oo, umaling bangros na butsing gano'n ay pag inibuot. Kay Damsa. Ang Damsa nila action na, Fred, damo isa. Butsing gano'n mga 8, siyam isa. Kaya pag-anay matimingan, 10 isa. So, kitaan tayo kag makabig tabala kung isa. Iban pa sa mga punong kung mag-8 kag 10 isa. Tawag na nila action na, Fred. Daw daw fingerlings, may mga tawag na mga manugpunong aksyon na, pre, palargo pa lang ba sa mga isda. Pero may ara man gagmay nga mga isda na karon, no? Na lantaw tang gagmay aksyon na, pre, daw may siya paksibon. Ining anong available tang isda. Daw bulinaw ang available sa karon. May bulinaw? Oo, may bulinaw. Nami nakilawon. Namin kilawon. Si Ma'am, tagpilang bulinaw ta, Ma'am. Ano niya? Gurayan gali ni. Medyo muro dagko sa gurayan. Oo, tagpilang gurayan ta. 140. 140. Ano ni siya, Ma'am? Hipon. Mga tagpila na siya. 100. 100. Gurayan na siya na, Fred. 140. 100 ang ipon, may araman na may klase, no? So far, awadang nakitaan ta diri. Kaya naman ni action, Fred, no? May mga pakinason ba na? Balig, amat-amat naman diri. Anong available ta sa mga pakinason ta, gwapa? Tahong lang, gid. Kag tinala nga sisi. Tahong kag tinala nga sisi. Oo. Dili halin bago pa lang ni daw preska gid. Kani ibi, no? Ibi Magalona. Magalona. Ano ni siya nga klase? Tiger ni siya nga ipon. Ano? Tigre nga pasayan. Tagpila na. Ang kilo, tag 220. 220. Pero yung Sinumpok. sinumpok na. Tag 20. Tag 20 Oo. na. Ayos. 3.50 pwede kapili na reaction na, Fred. Ang Ibi magaluna na. ibi Magalona halin. Wala kasag. Way kasag. Way pa kasag action na, Fred, no? So far, ni ang nakita pa ng naton sa mga pakinason available. May kasag action na, Fred, pero gagmay lang kayo mo ng kasag nga ginatawag wala nilang
kung kaisa nga balang gagming lang gid kaayo lang siya na Fred. Ginabutangan na nila kung gamay di ba ginarekta na lang na kuhaan sang alukaba aksyon na Fred kag ginaprito na nga iban mo ginatorta ba na yung kaysa basta nga gagmay. Ano ba yung aksyon na Fred amo ni nga pila ka mga sitwasyon kag presyo karon sang pila ka mga isda sa Burgos sa public market. Maguro adlaw siya na Fred kasi parang gamat-amat man sa pagdamo. Asang ila sining nga mga display nga mga isda gikan. I believe inihalin na sa area sang Sibukao. May man area sang hinubaan nga pag-abot. Basi maguro adlaw mag-abot ang taga Dulid nga isda siya na Fred. Ang paborito tagagangin na pangita sa nga bukaw-bukaw. Sigurado ko ari na ni mag-uro adlaw. So far ang observations ang patrol ang ginatulong sa inyo sa sa patrol election na ni Giraw ang aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21. Karkulo ko si Aksyon Alvin, wala pa ni kapangapi mo. Bago lang sa kamadmad, wala pa guro kainom kape si Alvin. Balangon na kamo. Adlaw ron. Anano ang luto-lutoon ninyo karon nga kaagahon. Baho. Do kanami tula no. Amo ni blang nga daw makanay-kanay ang panahon. Bakal kani nga kadto ka sa Burgos, Libertad man o Palapala. Kaya Sinta Market daw adlaw na ni abre. Pangita ka bala sang ginalasa gid. Pangitao na mga lison, mga gingaw, amo na bala nga mga bag-ulasa gid nga daw labas gid nga ginapihak ang ulo bakal kaysa ka kilo sos amo nang pinakanamit nga tulahon karon nga kaagahon. Pagkatapos baklan mo batuan, baklan mo paitan, kung may lupo bakal kalupo para isampaw sa iya. Nami na pagkaluto blasang ulo, amo pagbakit mo, amo na pagbutang mo sang lupo para nga daw buluberde pang lupo magkaon ka. Ay kanamit. Ang hamot kadaan sa lupo daw Pilipino kagid mo. Kanamit-namit ya sang baho sang lupo kumutang mo sa nula. Pagkatapos amo na siling ko nga bukaw-bukaw bla. Nang bakal ka bukaw-bukaw nga 2-1 ka kilo lagko na siya. Isugba mo siya. Pagkabuka sang panit ya ready na ang sinamakan mo. May kutitot ka na. Pusan mo siya sang kutitot kag pugaan kalamunding kag isulusaw-saw so sa pagganamit. Wala tupong ho. Matya mo daw magaranon ka. Bisan wala unod bulsa mo. Ay, kanamit-namit. Inang ga-serve si Bubla, ga-yum-yum gid. Ga-short sleep o to, gwapo sila. Mo, kanamiton sa kagahon. Kamusta ka mo da? Bulog taron. Kag mangumpra na para ipamahaw karon nga kaagahon. Morning na roll call naton. Una nga otong roll call naton karon nga aga kay Noel Amar. Noel, morning. Tamaya friendya si Vanessa Mayo sa Minnesota sa Amerika. Kay Ibon Boucher sa Germany, morning. Kay Milagros Hilisanga si Pida sa Orlando man siya, gamonitor. Kay Bilio Ryan, kay Marilo Trabilia Catinoy, good morning. Dira kay Nel Brian Baloes, mga pamilya Baloes Kagumes kuno sa Isabela, good morning lang. Kay Lorna Black Santalisay, good morning ma'am. Kay Vanessa Mayo, baw nami kuno daw gasugod ang spring kuno, kampiyon, good afternoon kuno. Kagiloman kay Noel Amar from Minnesota, alin kay Vanessa Mayo. Kay Reggie Hermina,
Tamyaw ya kuno taga Maawa. Kay Alex Muntisa, good morning. Kay JBL Lontayaw. Kay Marlon Edradan Tipon. Subuman kay Jubal Trinidad, nga monitor man live sa radyo kaga sa aton sini program karon nga. Kay Pili Morales Cuello Aliesa. Kay Almirante Bernard, good morning. Kay Chisay Gaitan. Baw, grabe ko no, nalabyan niya. Look panay sa Quezon City kahapon. Sa tunga sang PNP kag PDEA. Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Diloterio Acosta Gare. Kay Carlo Florentino sang Isabela. Kay Margaret Bill. Kay Kili Jaylee sang United States of America. Good morning dira sa Amerika. Kay Jose Mongcal Torilla. Good morning man. Kay Duna Robles Prodigalidad sang San Diego, California. Good morning. Kamusta da ang California subong? Kapabakuna na kamo? Kay Amor Malayang. Kay Huma Lumina. Good morning man. Una nga hutonga sang aton roll call karon nga kaagahon. Diri kita anay sa aton mga plantador, pulo pa na miyaw kita, ining minos ang ila produksyon. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalaknan. Magasig
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Ano ang tikang sa panahon, mayad-dayad gawa. Ang amihan ang nag-apekto sa extreme northern Luzon. Amoy na siya. Amihan na lang ang nag-apekto pero mabatyagan gyapon matulutugnaw nga panahon bangod sa pagkalatunaw sang yelo andapya sa ngangin diretso diri sa aton. Visayas, Occidental, Mindoro, kag Palawan, lakip ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang easterlies, localized thunderstorms. Mainay, tubtob kasarangan nga hangin gikan nasidlangan pakadto na aminhan nasidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Occidental, Mindoro, kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands kamay kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Amo ina ang tikang sa panahon mayad gawa ang aton panahon. Amo ina nga daw medyo magasarurot gawa ang presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado, labi na gid ang mga isda bangod kapanagat na ang aton sini mga kauturan. Amo na nga daw medyo mayad gawa ang mga presyo subong. Amo na nga lakat na kamo sa mga merkado, bakal na kamo. Eksakto giniho, las 4:30, kadto ka sa merkado, pangumpra ka, pag-abot sa balabi mga alas 5, pangluto ka, pagka alas 6, luto na tanan, ang naga-opisina, wala na problema. Pagbugtaw maligo, pamahaw, kadto sa trabaho. Kundi likaw late, nami giman kung punctual ka mo sa trabaho mo. Inablang kung ang trabaho mo alas 8, alas 7:30 kinalan ato ka na sa opisina mo. 30 minutos antes o isa ka oras antes para may preparasyon ikaw. Amo na nga kung ara ka sa obra sa radyo, kung pananglitan ang trabaho mo alas 4, pareho sa akon alas 4, kinalan alas 3 siya, ari na ako sa waragwagan, makaplastar kasantanan mo nga mga trabaho. Amo nang siling sa mga malam nga mga hurubatom la, daig nang maagap ang masipag. Pisan ka, pero bugtaw kaya alas 7. Hindi ka tuman kapisan, pero gabugtaw kaya kaagahon. Igo ka makatapos trabaho, ang mapisan bag-o lang kabugtaw. Amo na nga hustogid ang hurubaton sa mga malam, daig nang maagap ang masipag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Second portion sang aton sini roll call karon nga kaagahon kay Imbong Diocampo da good morning, kay Rudy Miguel sang United Kingdom morning man, kay Dani Portes Salomante, kay Apple Rose Pilisardo Canosa good morning, kay Dodge Dalida, kay Kent Bulak Juanisa, kay Iba Serralbo sang Saudi Arabia good morning. Kamusta da sa inyo? Kamusta dira sa inyo kapungsuran? Kapatuslok na kamutanan? Kapabakuna na kamo? Kami wala pa. Gapaabot pa kami. Pero may mga smuggled na gaging patuslok ang iba na kundiri ka mga kauturan. Si Montulpo nagpatuslok kanimo sang smuggled nga nami yan kay pwede sila kapatuslok kalain porte unas laya nga nagpabakuna. Ti pero kinanglan maagi kung tani ini sa husto nga proseso sa aton gobyerno. Tiambot kay tinao man ni sa Malacañang ano ni daw uluhipsan ng guro na kay basta ara kaya tao ka sang administrasyon daw medyo
mabudlay ka man nga imbestigaron. Kadamo na sang ara sa administrasyon pagkatapos nakahimo sa daw hindi amo ginkakas sa trabaho, ginkakas sa ila ahensya, sinaylo lang sa iban akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na o ano pagid ang pila ka mga lokal nga balita dire sa siyudad sa Bacolod. Kapon ka monitor kita kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head sang Merkado. Ang legal opinion kuno sang Bacolod City Legal nga opisina ning proposal bala nga magpatigayon sang night bazaar sa downtown area kag Libertad Market. Iyan napakita ang proposal kay Mayor Emilio Yunardia kag karon nagahulat sang opinion sang City Legal nga opisina. Ilang taon ta kung bala pahanugutan ini ang tuyo man lang sini nga ang pilabla nga medyo nahulan gid nga daw medyo na pototikoy gid pagsira sadto sa mga negosyo nga matagaan tsansa sa ginatawag night bazaar dira sa downtown area kag Libertad Market. Ugaling may ara naman kita. May jutay nga sablag dire. May night market kita, pero may korupyo kita. Di ba? Di man night market ka karon may korupyo ka alas 11. Ano na lang guwas na? Dapat kung may night market kita, kakasuntag korupyo. Para ang night market pwede nga alas 7 sang gabi, tugtog alas 12. Amo na ang matabo sa night market. Amo na ang jutay nga dapat tulutunan tanay kag haboy naton sa aton mga ahensya sa gobyerno sa Bacolod. Kung tugtan ining night bazaar gani, kinanglan kakasunyo man ang aton curfew hour, no? Hindi bala? Nagapangayo man sang legal opinion sang syudad ang sa DILG kasunod nga mausar ang dalan sa giladuso nga programa. Sa dalom sang proposal ang night bazaar sa downtown area para sa mga displaced market vendors ang mag-aumpisa alas 6 ang gabi tubtob alas 12 sa tungang gabi. Kita mo? Hasta alas 12. Ang kurpyo na ito hasta lang alas 11. So may jutay nga problema dire, no? Kag alas 6 sang aga. Alas 6 ang gabi, tubtob alas 6 ang aga. So mabulubudla ini. Kinanglang klaruhon ini. Nga dapat kung may aragin man, nga pagbutang sa night bazaar, kakasuntanay ang korpyo. Ti karon may korpyo kabudlay man, no? Ambot silingon ano pagbakal ka tao da. Maabre siya sinong buyer ya, sinong customer ya. Kay gatululog tanan kami korpyo, daw hindi amo. So dapat i-plastar anay maayo ining night bazaar. Pwede guro nga i-plastar ini siya kung wala na sang korpyo. Mabudlay mo. Mag-abrik mo negosyo mo, nga wala tao glagaw, sinong mabakal da. Amo na ang pipila ka mga bagay na dapat paduludalman nyo anay, no? Mintas kita magkasa sa isa ka bagay, klaruhon tanay, ano ang mga diferensya sini, no? Ano ang matabo kung may night market? Kay usto ko na kuya daw ang ining plano bala daw maayo man ini, ngaman. Ang mga negosyante naton nga daw medyo nahulan, makabulo baligya sa tion sang kagabihon. Kag of course, kung ang night market naton, kampiyon ang ilaladlada, gusto man na, makaganyat ini sang turista. Pero sa nasiling ko na, antes naton ini ikasa, kakasuntanay ang korpyo. Hindi pwede ining night bazaar nga ni, ining night market nga ni, tubtob nga may ara pa korpyo. Abre kay mo alas 6 ang gabi, tubtob alas 12. Pag alas 11, tao puli, sila pa na mabakal si mo. Kaya wala na tao. Kung may tao, dakpon, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Oy, sa aton mga auto dire kita. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginap
palap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na balik kita. Sa aton pagpangalagad, morning sa liwat. Ara pa kamo gihapon, ara pa sila. Nagaupod pa sa aton si Aluna Cortez Dinsay, si Jocelyn Abuan, tugnaw makuno sa Cavite, kay Manjo Arnijo, kay Neil Brian Balues, kay Pripo Bernel sang
lupisay na kuno dira sa Murcia, kay Manuel Bernel, bangon ka na kuno, kay Adlaw na, kay Erne Odasco Lidas, kay Jory Montiliano, good morning, kay Kimusabi Crising Magellan, kay Utay Benedicto sa Mansilingan, Kabugtauron, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Roderick Alcantara, kay Evelyn Dugadugada Holguin Catalogo, good morning, kay Ami Agustinis Baron, kay Ilmer Kuno sa Kalumangad, good morning. Kay Delia Liabe sa Charito Heights sa Granada, good morning man. Sumuman, dira kay Rochelle Torbila. Mayong aga lang upod gyapon sila sa aton karon nga kaagahon. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Rubin Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, si Raul Alibuga, galadlad ganala sa pamahaw mo, kay Roy Marino, si Pare Rimias Arayuga Pangapin na ni. Good morning kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, good morning kay Pare Erning Horilia, kay Pare Estoy Querido, morning na sa inyo may lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Morning lang, oy kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na sa aton mga mangunguma, no? Ginapanugyan sa inyo, labi na gid kon kapigado sa pangabuhi, ang baklanay sa inyo humay medyo nubo pa, dahil hindi kabayad sa pestisidyo kag abono, are ang aton rekomendasyon. Gamit kamo sang unique complete Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan, responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
gaupod sa aton karon nga kagahon. Andro morning kay Narcisa Yosores Escobar sang Cebu, tamyaw yes papa kag mamaya. Kay Pelinora Oliveros, bao birthday kuno ka anak ya boss. Si Roger Oliveros, Pebrero 26. Kay Sami Samplano Sampano Koy, kay Mentor Merly Gabani Castro, good morning man. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, kay Erwin Gonzales sang Maao, kay Leonila Tarusan sang Purok 20, Barangay Alangilan. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Kay Christ Teripol Javier Tanatan, good morning man. Kay Justin Honteveros II, gapamati ko no, dira sa Bago City. Bao si paring Jire Honteveros, ara siya, nagaupod sa aton. Paring Jire, good morning. O, standby lang anay, balikan ta kamo dugay-dugay pagkatapos ining aton paid program. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kore bidaha dira sa quiet. Kamusta ang quiet, subong? Okay Diri anay kita ho. Balita naton sa porsa sang aton sini kapulisan na sa buwan nga bangkay sa baybay boundary sang Bacolod kag Guimaras wala pa nakilala. May report si Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Front, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Top to karon wala pa makilala ang bangkay nga nasapuan kahapon sang aga nga nagalutaw sa baybayon boundary sa Bacolod City kag Buenavista, probinsya sang Guimaras. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Lani Deriada, ang officer in charge sang Police Station number 9 sa interview sang Action Radio. Kung sino dira Fred ang pamilya nga nadulaan nga top karon wala makapaulis sila puluyan nga nagpangisda, pwede lang makakoordinate sa opisina ni Police Lieutenant Deriada o hindi gani sarang makadiretso sa Villanueva Funeral Parlor sa Barangay Mansilingam sa diin nahaya ang bangkay sa isa ka lalaki nga nagapagidaron more or less 20 anyos
nagataas ang 5 feet, kagyara na sa advanced state of decomposition. Sa interview kahapon sang aga, sa mangingisda nga si Joey Sanchez, 33 anyos, kag Charlie Chavez, 23 anyos, pumuluyo sa barangay Sumag, syudad sang Bacolod, ila nakitaan ang bangkay nga nagalutaw alas 8:30 kahapon sang aga. Sa diin, sa baylo nga hindi sila ang magpangisda, ila na lang aksyon pregi pakamayo nga madala sa higad ang bangkay sining lalaki pagi sa pagigot sang pisi kag dira gindungka kahapon sang aga sa Sumag River, Porok San Miguel, barangay Sumag, sining syudad sang Bacolod. Nagpatigayon man Action Fred sa pag-inspeksyon kag pag-imbestigar ang scene of the crimes operatives o konsoko kag wala pa sila so far sa manakit ang kapilas magluwas sa mga labhag sa sining lalaki nga nasapuan patay nga nagautaw-utaw sa baybayon boundary sa Bacolod kag Buenavista, probinsya sang Guimaras. Liwat ka nagapaksyon si Police Lieutenant Lani Diriada, hepe sa Police Station number 9, nga kung sino dira anudulaan sa pamilya, mag-coordinate lang sa iya sini nga opisina. Ini nga report, ginadulong sa iyo sa kaluwan sang Santon Plus Herbal Soap, may antioxidant. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Raquel Di Maalada, good morning lang. Kag kay Junel Manaay, good morning lang. Happy birthday ko kay sino ni? Kay Bailon, Sophia Bailon, Jewel Sophia Bailon sang Binalbagan. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom. Malayang kag kay Los Biminda Bonhibod. Bonhibod, good morning kuno. Pakitamyaw lang sa kay June Di Maala. Happy birthday kuno dira sa Barangay Bata, halin sa pamilya kag mga kaabyanan. Te okay Basi di Anton Diaz kuno ga monitor gid siya. Watching dira sa may Patria Village. Kay Alex Buntisa, good morning. Diri anay kita ho, kung may bukol lang nga magtubo sa lawas, kundi agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 2-5. Una nga bula resulta 2 kag 5. Second draw ikaduha nga bula 8-5. Ikaduha nga bula resulta 8 kag 5. Third draw ikatatlo nga bula 1-30. Ikatatlo nga bula resulta 1 kag 30. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita jackpot 25 milyones 805,328. Aring kombinasyon in any order 13, 3, 40, 17, 38, 4. Resulta sang 645 13, 3, 40, 17, 38, kag 4. 655 kita. Ang jackpot 193 milyones 690,729. Resulta in any order 46, 39, 33, 5, 45, 26. Resulta sang 655 46, 39, 33, 5, 45 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26 kay Milagros Gonzales da good morning lang kay Edilaos morning kuno ara sa gyapon pod kay Nanay Isabel naga-monitor kay Jocelyn Kalabaan good morning man. Mabalik kami pagkatapos ning 5 minutos nga paid programs. Tabay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Rubakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa barangay Madalag, Ibi Magaluna, tinatamyaw kamo ni Sunya Baira sang Rosal Takuling. Sa Fortaleza Pamileda, sa Purok Rosal, good morning man, kay Warlito Nisya. Dili kita, balita naton sa City Hall, Executive Assistant Pinida ginahulat ang legal opinion sang City Legal nga opisina sa ginapropose nga night bazaar. Detalye siniyo pod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Bayag Action Fred, ginpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda, ang Cluster Head on Market, nga iya ba ginahulat ang legal opinion sa Bacolod City Legal Office. Hangot sa Proposal Action Fred nga magpatigayon sang night bazaar sa downtown area kag Libertad Market. Ginpahayag ni Pineda nga iya na napakita ang proposal kay Mayor Bing Leonadia kag karon nagahulat sang opinion sang CLO kag magapangayo man ang syudad sang legal opinion man sa DILG kasunod nga magausar sang dalan sa ginaduso nga programa para sa mga displaced vendors Action Fred. Kung madumduman sa idalom sang sininga proposal, ang Night Bazaar Action Fred sa downtown area ang mag-umpisa alas 6 ang gabi tubtob alas 12 sang tungang gabi, samtang sabay naman sang Libertad Market, partikular na sa area sang Amelia Mercedes Streets. Ang Night Bazaar mag-umpisa alas 6 ang gabi tubtob alas 6 sang aga. Ang ini nga proposal Action Fred ang nagikan man mismo sa mga market vendors kasunod sang asod-asod nga mga pagsinapol ginpatigayon sang talatapan ni Pineda. Gingkaro Action Fred ni Pineda nga ang Night Bazaar ang lain man sa ginaduso sadto nga night market sa Bacolod City. Ito kayo natin legal opinion. Kag ipasa sa DILG kung ano pala sila, kung okay pala nga ganito niling dalat. Kag resolution to sa ginihan. Dapat yan sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Hindi gid magkalipat nga maginom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus sa Bacolod City Government Saturday Action. Dahil Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Dira kay Lormin Patarata Tabura, muning kuno sa nibor nga si Sally Losterione, nga pamati sa Glendale, Granada. Kay Gabi Hipilga, good morning man. No? May lang nga pag-monitor. Tamyaw ya utod ya kuno si sino ni? Tarasio Hilpiga, happy birthday. Sige. Tamyaw na naliwat karon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Babalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay,
lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring... Pares, happy birthday kay Tarasio Hipilga, kay Juan Lastires ang Bago Morning, kag kay Francisco Guangco. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, ano ini? Grupo nga Negros Porline, igalansar sa Bacolod, subong nga adlaw. Aber, detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Sa buong adlaw, pihugid nga isa ini sa pagkahambalan kon papolitika ang istoryahan diri sa Negros Occidental. Ining balita nga paglansar sang grupo nga ginatawag Negros for Lene 2022. Agod hibalaon kon nano ang puwersa sang mga supporters ni Vice President Leni Robredo diri sa surat sa Bacolod kag Negros Occidental. Isa sang mangin katapo sini amo si Anay Governor Lito Coscolwala bilang co-convenor sang sining grupo. Karon sa hapon mayara sang patigayunon nga press conference kon pagkatubang sa makatapo sang media ini nga grupo diri man sa may syudad sa Bacolod. Maduluman nga si former Governor Coscolwala
ang isa man sadto sa nagasuporta sa kandidatura nanday anay Senador Marojas kag Leni Robredo sa tuig 2016 kag nagserbi man bilang provincial chairman sang Friends of Mar Leni diri sa Negros Occidental. Ang ngalan ni Robredo isa lamang sa mga matunog nga posible magapapili bilang presidente sa 2022 nga eleksyon. Magluwas iya, yara man matunog ang ngalan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte, Senador Manny Pacquiao, Mayor Isko Moreno, kag anay Senador Bongbong Marcos. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 4 ang 35 anyos nga amay matapos nadakpan sa bypasta operation las 10:40 kagabi sa Purok Tarapol, Barangay 2, Purok Tarapol 2, Barangay 27. Diri sa syudad sa Bacolod, ang subject sa bypass operation kilala kay John Paul Jovero. Kag nalakip sa nadakpan amo si Adrian de la Peña, 39 anyos, residente sa Barangay 19. Sunod diri kay Police Major John Ray Batadlan, ang hepe sa police station number 4. Akto nga nagbaligya sa ginasuspetsuhan sa si Jovero sa isa ka pulis sa Pusher Bayer. Na-recover kay Jovero ang 5 kapiraso sa elongated plastic sachet sa suspected shabu. Diin ini ang may ara nga ginabulubanta 1 ka gramo nga may market value 6,800 pesos. Kagabi man aksyon na Fredo, masubra 200,000 ka pesos nga balor sa suspected shabu. Na-recover man sa kapulisan sa idalom sa police station number 8. Sa bypass operation man sa Bagong Dalan, Barangay Singkang Airport, din arestado diri si Eugene Pilyada, 39 anyos ang Barangay 20 diri sa syudad sa Bacolod. Din aktuhan ini sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 8 Station Drug Enforcement Team nga nag-transaction sa isa ka pulis. Din recover sa iya ang 7 kadalagko nga plastic sachet ang suspected shabu, more or less mga 30 grams nga may standard drug price 207,000 pesos. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Si Elizabeth Malaka Gamala, gatamyaw sa iya nga apo, si Gendry Gamala. Gusto ni ngala niya, Gendry Gamala, sa iya ika-20 nga pagsukat karon nga adlaw. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi... Radio Philippine Standard Time, las 5:59. This time check is brought to you by Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. This time check is brought to you by B-Complex. Helps sustain gluten-free nerves. Mag-Parex B-Complex every day. Muning landa kay Aida Alunan, kay Banoy Bahandeo, kag Robert Roma. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.